Maya po oras lubod Kapampangan. At syuta na naman kaya katamong Tegalugan series. Ne? Kapatapulot pitunay ni karen kaya katamong Tegalugan. Malumpisa na ako ne. Lumipas. Lumipas Tegalugan niya. Ing mas manawi ng Kapampangan milabas. Ne? Mi paluha Tagalog ito. Mi paluha, mi pakyat o kaya may ngalwa. Ne? Pandinig Tagalog iya. Panandam yung mas manayo ng Kapampangan. Alimango Tagalog iya. May yung Kapampangan eh. Then tutukin nga rin Banyalo. Unang panewa kasi nga kakit niya kailangan siguro pasibaywan talo. Kaya lang gagamitin dala rin Tagalog pero atin lang mas manayo ng Kapampangan. Munang dili Kalamansi. Yung Kalamansi Tagalog ya mas manayo niya Kapampangan yung Kalamunding. Bistaman ito kinastila ya pero itamong Kapampangan mas manayo niya ng Kalamunding ne. Anatis yung Kapampangan. Singkamas siya mo yung Kapampangan. Okay? Sigla tayo plano yan eh. Langka Tagalog ya yang kaing Kapampangan ne. Saging Tagalog ya kay Kapampangan nalayan G sagin niya mo nalayan G ne. Bayabas Tagalog ya biyabas yung Kapampangan. Okay? Kalabasa Tagalog ya naman yan. Kulubasa yung Kapampangan. Okay? Kawayan Tagalog ya kwayan yung Kapampangan. Okay? Sili Tagalog ya lara yung Kapampangan. Okay? Luya Tagalog ya naman laya yung Kapampangan. Sige na di tanong pa mo ba yung masyadong kumaba. Panayo kong sasabihan, may pangapampangan tamo, rin kaya katamong anak, din kaya katamong apo kapampanganan tala. Okay, salamat kayong pamanantabi at pamagsuporta ka rin ng yailuwata ng agumang Kapampangan. At sana panay tayong luluguran at pagmasabalan ng kaya katamong amanong siswan. Luwit tamongan.